Eis mëndlech Fro soll jo ëmmer ganz aktuell sinn. Déi heiten ass aktuell an huet mam Mäertchen ze dinn, grad elo an der Zäit vun der Oktav. D'Forainen an d'Maartleit transportéieren hir Stänn mat hire Persouneween. Dat ass ganz oft e Geländewon, en En Auto Stil Toyota Landcruiser. Firwat? Majo si hunn net déi Suen fir sech do deier Zuchmaschinnen ze kafen oder Camionen oder Semi-Remorquen. A ganz oft ass dee Won och, ausser datt se domadden hire Stand op d'Oktav oder op de Mäertche féieren, och hire perséinlechen Auto. Oft sinn déi Plazen och kleng an brauch een esou eng Gefierer fir kënnen ze manövréieren an déi Bud an déi richteg Positioun ze bréngen. Elo ass et esou, datt d'Reglementatioun anscheinend geännert ginn ass, de Code de la route, datt déi Remarquen ouni Nummereschëld net méi kënne vun esou Gefierer gezu ginn, mee an Zukunft nëmmen nach vu Camionen, Camionnetten oder Trakteren oder Semi-Remorquen. An anscheinend ass do keng Derogatioun virgesinn fir Forainen a Maartleit. D'Police huet deene Leit och ugekënnegt, datt se grad elo beim Ofbau vu Mäertche géife verstäerkt Kontrolle maachen. A ganz vill Leit sinn an der Situatioun, datt se net wëssen, wéi se sech elo solle behuelen. An duerfir wollt ech vum Här Minister wëssen, ob e virgesäit, do Derogatiounen anzeféieren oder ob dat net méiglech ass an déi Leit da mussen op aner Moyenen zrëckgräifen, fir hir Stänn fortzetransportéieren. Ech soen lech Merci. Merci och. An d'Wuert huet direkt den Nohaltegkeetsminister, deen och den Transport a sengem Kompetenzberäich huet. Här Bausch, Dir hutt d'Wuert. Dir hutt d'Wuert. Dat ass net esou einfach. Här President, Merci och dem Här Reding fir d'Fro. Et ass richtig, mir hunn am Juli dëst Joer, d'lescht Joer, pardon, iwwer Règlement grand-ducal de Code de la route deementsprechend g'ännert, an zwar op Demande hi vun der Police, well d'Police festgestallt huet bei Kontrollen, datt déi dote Gefierer oft sech un net un d'Bestëmmunge gehale gëtt, zum Beispill wat d'Mass ubelaangt, wat drop geluede gëtt, respektiv och bei de Vitessen, bei den, a bei aner Saachen, techneschen Detailer oft ganz vill Mängel festgestallt gi sinn. An aus Grënn vu Sécurité routière huet d'Police gefrot, ob et net méiglech wär, eeben dat doten an Zukunft net méi iwwer esou Autoe fueren ze loossen. Et koum och nach derbäi, datt et oft schwiereg war, fir genau, well net, well natierlech déi eng Ween, déi si jo net zu Sandweiler ugemellt an hunn och keng Immatrikulatioun, datt et oft da schwéier festzestellen ass, wiem genau dat Ganzt gehéiert. Oft ass dann net deem, deen drop gefuer ass an esou weider. Fir deem alles en Enn ze setzen, huet d'Police, wéi gesot, gefrot, fir dat deementsprechend ze änneren, esou wéi den Här Reding et beschriwwen huet, datt an Zukunft esou Gefierer nëmmen nach dierfe gezu gi vun entweder Traktere, Camionnetten oder Camionen. An dann awer wëll ech awer derbäi preziséieren, dat sinn dann och Gefierer, déi nëmme maximal 40 Stonnekilometer dierfe fueren domadder. An do gëtt et och keng Derogatioun. An ech hunn och net wëlles, eng Derogatioun erëm dozou anzeféieren, well ech einfach esou Meldungen, déi ech vun der Police kréien, fir ganz eescht huelen an d'Stroossesécherheet mer absolut virgeet. Merci.